ṣe bó ní lọ́jọ́ bí rẹ̀ Òkèwálé Babátúndé Moses Ìgbọ̀dún eminity péré ni ṣe bí gbogbo December 5 ṣe bọ́jọ́ bí rẹ̀ ni àṣeyí sàmọ́dún sẹ̀mí lọ́lá Elédùmarè gbogbo ọdún tó máa lò láyé o wá máa lò nú ọlá inú owó inú ìmọ̀ ní òjèrè eminity péré ló máa jẹ wàá tún sàmọ́dún wàá tún sẹ̀mí sí i òmọ̀mọ́ nírí ìbànújẹ́ o onígbòkú rẹ wálé o ṣe bíbélì bá jínú gbogbo àmì títí olóòtú ti jí lónìí sínú ọlá onílọ́jọ́ bí rẹ̀ sọmọdé kọjọkọjọ ṣé bí wọn lọ́mọ Ìbàdàn Mèsì Ọ̀gọ̀ nílé Olúyọ̀lé ìlú Ògúnmọ́lá olódodo kẹrin lójú ogun ìlú Ìbíkúnlé alágbàlá jáyà ìlú Àjàyí ògbórí ẹfọn ṣe fàlàfàlà ìlú Látòsà Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Ìbàdàn ọmọ àjòròsùn ọmọ àjẹgbìyọ fìkàrà fọ́nrimù Ìbàdàn májàmájà níbi tó ti kín èyí tó ja gbogbo aládùúgbò lógun Ìbàdàn kí bá ní ṣọ̀rẹ́ àìmúnilọ́sógun Ìbàdàn kúrè Ìbàdàn béèrè kó tó wọ̀ ọ́ níbi olè gbẹ̀ǹgàrí olóhùn bí Ìbàdàn ti ń gbonílé bẹ́ẹ̀ ló ń gbàjòjì ẹlẹ́yẹlé lomi títẹrú tọmọ mu láìpọ̀ ń mu àṣejì rẹ̀ lomi abúmúbuwẹ̀ nílẹ̀ Ìbàdàn a kì í wáyé o ká má máa lárùn nǹkan lára ìjà gbòòrò lárùn Ìbàdàn happy birthday to you long life and prosperity ní òjèrè wàá tún sàmọ́dún o wàá tún sẹ̀mí sí inú ọlá inú owó inú yìí inú ohun rere tí gbogbo ẹgbẹ́ rẹ bá ń ṣe òní bá wọn ṣàṣetì Ẹlẹ́dùmarè ọba amọ̀dúró tí o ò mọ̀mọ́ ní kúkú ọ̀rọ̀ wàá ṣàṣeyọrí 35